Adishatz a totis e planvenguts per ua nauèra vidèo. La question deu dia qu'ei la seguenta. Quina ei la diferéncia entre l'aira e le perimètre? Alavetz, prumèr que cau saber qu'aquestas duas nocions que permeten de mesurar la grandor d'ua figura geometrica, mès que vatz rapidament véder la diferéncia. Que vam començar peu perimètre. Que vam imaginar aquesta figura geometrica, que pòt tanben èster ua figura de la vita quotidiana, per exemple, le camp d'un agricultor o ua taula que voletz mesurar. Que vam imaginar peu camp de l'agricultor que volem botar aquesta barralha e le perimètre, en hèit, qu'ei aquò, qu'ei le contorn de la figura geometrica. Alavetz, peu mesurar, qu'ei pro aisit, que vos cau tot simplament ajustar, hèr ua addicion de las diferentas mesuras. Doncas, aquiu que avèm las mesuras. Normaument, quand vos demandam de mesurar un perimètre, que i a totas las mesuras. E doncas, ben, que vau ajustar totas las mesuras. Que pòt tanben existir un tipe de problèma ont n'ei pas de calcular le perimètre, mès, per exemple, de devinar aquesta mesura que vos diguetz, mès ne podèm pas la conéisher. E òc, espiatz, aquiu que i a 30 mètres, e aquiu en baish que i a encara 20 mètres. Doncas, si boti 30 mei 20, qu'arribi a trobar la mesura 50. Qu'avèm dejà vist aqueste tipe de problèma dins le fichièr arquitècte de la tecnica MHM. E doncas que'm pareish important de raperar de plan espiar la figura. Que tornam au nòste perimètre, le calcul qu'ei le seguent, tot simplament. Jo qu'èi causit de botar 50 mei 30 mei 40 mei 20 còp 3, pr'amor qu'ei le 20 qui apareish tres còps, qu'ei mei rapide per jo de hèr 20 còp 3 que 20 mei 20 mei 20, mès si voletz que podetz hèr l'addicion. Que sabi que 20 mètres còp 3 que balha 60, que pòdi hèr la mia addicion, 30 mei 60 que sabi que hè 100, 50 mei 30 que sabi que hè 80, le totau que balha 180, que pòdi notar le resultat e díguer que le perimètre de la figura qu'ei de 180 mètres. Qu'ei acabat per le perimètre, que passam adara a l'aira. Que tornam trobar le nòste camp d'agricultor. Aqueste còp n'ei pas de botar ua barralha que nos cau hèr, mès qu'ei de plantar le gason. Doncas que nos cau saber exactament la mesura deu terrenh, deu camp, e per aquò le calcul qu'ei un pauc mei delicat, que cau plan comprénguer, doncas que nos lançam. Dejà, abans de començar, que nos cau saber que si las mesuras son en mètres, que va balhar mètres carrats, en centimètres, centimètres carrats, en millimètres, qu'avètz comprés, millimètres carrats. Perqué millimètres carrats? Qu'utilizam les centimètres, les mètres e tot aquò per mesurar la longor d'ua linha. Mès aquiu ne mesuram pas la longor de la linha, que mesuram l'interior de la linha. Doncas, qu'utilizam les mètres carrats ende l'aira, qu'ei atau. Que vederam tanben qu'exista les mètres cubes tanben, que cau imaginar, en hèit, que la figura qu'ei en dus D, n'ei pas totaument plana, qu'ei plana, mès qu'a mei de relièu qu'ua linha o qu'un segment. Doncas que vam utilizar les mètres carrats. E si la figura ei un solide, un polièdre coma le cube, per exemple, que vam utilizar les mètres cubes, pr'amor qu'ei en 3D fin finala. Ok, que passam per aut calcul. Anem, òp, qu'i vam. Doncas que nos cau tostemps las mesuras deu contorn, qui son aquiu, e adara que vedetz que vau començar per mesurar aquesta zòna, qui s'apèra la zòna 1. Per mesurar la zòna qui ei un rectangle, que vau hèr la largor còp la longor. Atau que vau multiplicar tot aquò còp tot aquò e que va me balhar l'aira d'aquesta zòna, qui ei 50 mètres còp 20 mètres, que hèn 1000 mètres carrats. Atencion! Que contunhi e aqueste còp que vau mesurar la zòna dus. La zòna dus qu'ei la madeisha causa, mès aqueste còp qu'ei un carrat, doncas que va balhar 20 mètres còp 20 mètres e que va me balhar 400 mètres carrats. Adara qu'èi mesurat la zòna un e la zòna dus, tot simplament que vau ajustar las duas zònas amassa per auer le men resultat qui balha 1000 mètres carrats mei 400 mètres carrats, que hèn 1400 mètres carrats. Adara qu'èi acabat, que vam, òc, que pòdi díguer que l'aira qu'ei de 1400 mètres carrats, que vam passar a la conclusion. Alavetz, peu perimètre, prumèra causa, qu'ei tostemps exprimit en mètres, centimètres, millimètres, doncas que serà ua unitat de longor. Le perimètre qu'ei le torn d'ua figura e per le calcular que nos cau addicionar les costats. Que passam a las formulas per calcular. Alavetz, qu'es aquò ua formula? Ua formula que vòu dire que per tots les carrats, les perimètres de carrats que poderatz utilizar la formula, e per un carrat qu'ei aquesta, costat còp quate. Exemple, le men carrat que mesura 2 centimètres de costat, que vau hèr dus còp quate. Que i a tanben ua formula per rectangle, qu'ei largor còp dus, coma le rectangle a duas largors, e longors còp dus, pr'amor le rectangle qu'a tanben duas longors. Que pòdi hèr atau largor mei longor, que va balhar un resultat, dus mei tres, per exemple, doncas cinc còp dus que balha 10, qu'ei encara mei rapid que hèr dus còp dus que hè quate, tres còp dus que hè sièis, sièis mei quate que hè 10. Bon, qu'ei mei rapid, mès fin finala, siatz mei a l'aise dambe las addicions o las multiplicacions atau, n'i a pas de chepic, le resultat qu'ei tostemps le madeish, doncas que cau utilizar un calcul que vos bota a l'aise. Atencion totun, peu perimètre, que i a un pichòt traconard que cau pensar. Quand i a diferentas unitats, per exemple, sovent que vam rencontrar un carrat, un rectangle qui a 5 centimètres, 2 millimètres de costat, de largor e 10 centimètres, 4 millimètres de longor. Ben, qu'ei mei aisit de tot convertir en centimètres, que permet d'evitar errors de calcul. Doncas, 105 millimètres còp 52 millimètres. Atau que serà mei aisit, qu'evita d'aver virgula, d'aver problèma de mesuras que vau botar en centimètres o en millimètres. Atau que sabem que tot ei en millimètres e qu'ei mei aisit, que vederam dins ua auta vidèo coma convertir las mesuras. E qu'ei acabat peu perimètre, que passam a l'aira. L'aira qu'ei tostemps exprimida en mètres carrats, o centimètres carrats, o ua auta unitat carrada, que concèrna l'interior d'ua figura o d'un objècte, mès qu'ei en ua figura plana, pas un solide, e que cau multiplicar les costats. Las formulas per calcular, que i a per le carrat costat còp costat e per le rectangle largor còp longor. Que me permeti de balhar aquesta informacion peus mainats qui son a l'aise, per un triangle rectangle que serà largor còp longor e aqueste resultat divisit per dus. E òc, brembatz-vos, un triangle rectangle qu'ei la mitat d'un rectangle, doncas si mesuri l'aira deu triangle rectangle coma la d'un rectangle, que'm cau sonque a la fin divisir per dus per auer la mitat d'aqueste rectangle. Encara un còp, que serà ua nocion que serà vista mei tard o en classa, que serà bieu un pauc mei aisit a comprénguer. Aquesta vidèo qu'ei acabada, que, ah non! Ò, plan important aquò tanben. Atencion quand i a per l'aire ua zòna U, de ne pas calcular duas zònas qui s'acaraban. Qué vòu díguer s'acaraba? Qu'ei la fin de la vidèo que nos ajusta un mot desconegut, qu'ei çò que hè aquesta regenta, que vatz véder. Per exemple, qu'èi calculat aquesta zòna U e qu'èi calculat la zòna dus, qu'avètz plan vist, qu'èi calculat duas zònas qui s'acaraban. Aquesta zòna qu'ei calculada dus còps, doncas que vos conselhi, quand calculatz l'aire, de prénguer ua color, de plan botar en dauant las zònas que vatz calcular per s'assegurar que n'avètz pas zònas qui s'acaraban. Qu'ei tot per auei, que vos soeti un bon dia, qu'espèri qu'avètz plan comprés aquestas duas nocions, que podètz plan segur botar en comentari questions, e atau. Bona fin de dia e a lèu!